Gitega Entertainment TV, tubaramutse tongere tubahe n'ikaze. Ngira murabona uno munsi twabahinduriye, twabashikanye ahantu heza cane n'umwigeme mwiza cane ngaha. Je muraja kumva, sinzi uko bija kugenda. Karibu cane, widondora bariko baradukurikira. Mahoro, nitwa Ishimwe Anikelia. Anikelia, ndagusanze ngaha. Anikelia, ibi bintu ndagusanzemwo mbega nibi? Oya, Anikelia, usanze ukora iki? Jewe mu buzima bwa misi yose novuga ko ndi umu artiste. Nkora ibintu vyo mw'izosi, ku maboko, ama porte-monnaie. Izi ndazikora mu ma carton, izi ndazikora mu ma plastique, arya ama déchets ya plastique, tugaca dushaka ibindi bintu. Turakora ibidede vyo mw'izosi n'ibi vyose, amahereni. Yego, mu buzima bwa misi yose nivyo nkora. Ha, ani ndiko ndaraba abadamu urabitaho cyane n'abigeme, mbega twe ko twibagiwe? Harimwo abahungu. Izi ni Abahungu. Passe-partout, ibi turashobora, abahungu barashobora kuvyambara ibi vyose. Donc par commande mwombwira nkabakorera. Okay, none nkubaze ngaha anye, utuvuze ngo ni utw'abahungu, ni nk'akajeno kambara? Bien sûr, yego, wokambara cane. Okay, ibindi by'abahungu usanzwe ukora navyo? Navyo nyene, bijya bidede vyo mw'izosi vy'abahungu, tujya tuntu two gushira mu ma costume, ndashobora kudukora bivanye n'igitambara. Yego, ni twinshi, muzombwire hama ndabakorera. Okay, ntaco, mu kanya uraja kunyambika akubona kankwiriye. Neza cane. Mu ibi watanguye kubikora gute? Natanguye kubikora 2000 2019, yego, mpejeje ishure. Niho natanguye kwiyumvira ko wumva uhejeje humanité générale uba ukeneye ku orienter ubuzima. Rero umuntu wese arirondera, hanyuma mu nyuma akavuga ati: "Nitoye je, mbona nshoboye ibi." Rero uko niko umuntu agerageza. Tutangura tugerageza, hama mu nyuma uki orienta, ukabandanya ukora bivanye n'ama passion yawe. None usanzwe ukora wenyene? Oya, turakorana na Belize. Ego, Belize turakorana. Ego, kuva 2019 nkuko wariko urabivuga, ubona hari ikintu biragufasha gikomeye cyane uvuga ati nobandanya muri vy'aba artiste? Bon, kuva 2019 nkora gushika ubu unye, ikintu nicerekana yuko hari ico bimfashije, uretse jewe gusa, ahubwo n'abandi, kubera ukeneye kuvyiga ndabimwigisha kwa gusa for free. Ego, ni ukuvuga uri muri iyo besoin ushaka kwi orienta, nawe turafashanya kugira ngo twese dushike kure. Mu bisanzwe nta ushika iyo ashaka wenyene, ahubwo gusa ni ukubandanya twese. Nta gafaranga biguha? Nturaronka agafaranga? Nk'ubunye uca ugenda ushoreye kugira ngo turabe tubigireko. Yego cane. Mbega muri ibi hari ingorane ugira? Hari icyo uvuga ati nkaha anye by'ukuri, ndose umuntu afashe iki byoca bigenda neza gusumba? Ingorane ya mbere dufise mu Burundi, nta ma matière première. Bon, matière première zirahari, ahubwo nta ma matériel dukeneye, ntituyaronka nkuko tubishaka. Nibaza ko iyo ni ingorane ya mbere aba artiste benshi bagira ngaha mu Burundi. Hanyuma ikindi naco, Abarundi barakunda ibintu bivuye hanze. Rero naho uba uriko urakora même produit uyikorera ngaha mu Burundi, bisaba kurinda kumu convaincre cane niki. Donc hariho manque ya considération sociale, babone yuko ubishoboye. Ubanza urumva muri iyo myaka 3 yose ubanza kubemeza yuko ubishoboye, hama mu nyuma bagateba bakamenyera. Ubwo ho barabimenya abantu? Bon, novuga ko kumenyekana kw'ikintu biza bukebuke. Biza bukebuke, si ikintu utera utora, ariko bukebuke urashobora gushika iyo ushaka. None nk'ubu wosaba iki, wogisaba nde kugira ibintu bigende neza gusumba muri busanzwe ukora? Bon, ica mbere nogisaba bose, mpereye no kuri wewe, turakwiye gu changer mentalité, kubona yuko natwe ibintu vy'iwacu ari vyiza kandi dushobora kubigura nk'uko tugura ibindi vyose. Hama ikindi naco n'ama soutien financière que matériel. Ababishoboye kutu appuya barashobora kutwegera, ndaza kubasigira akanumero. Yego, barashobora kutwegera, hama hakaba ama appui financier, kuko kenshi nk'ama matière première turinda kugura hanze, kurondera hanze, kuyakura hehe, ari twe tuyikorera vyokoroha cane n'abandi ba artiste bagashikirwa. Ego, usanzwe ukorera he? Umuntu yogusanga he akeneye kuronka ibi? Nkorera usanzwe ukora? Mw'irango, ndafise atelier mw'irango, yego. Akanimero urashobora kugasiga nta ngorane. Ndagasiga. Bavyumve nibijanye n'akazi, ntibahave barondera ibindi. Ndagasigira mwebwe nyene, muzogakenera azoca ababaza, yego. Aha. Akajambo ka nyuma? Bon, akajambo ka nyuma nuko ndabashimiye mwebwe mwampaye aho mvugira, kuko iki ni ikintu gihambaye. Hama ntera intege n'abandi bose bifuza gukora foko tubandanya dukora twese, biracashoboka. Murakoze. Murakoze cyane.